Pamiarsa, pinaka pangupaya nees panglimbak COVID-19, Banjar Adat Sindu Kaja Sanur ngwatesin para wisatawan domestik wiadin mancanegara sane jagi nuju pasisi Sindu. Parindikan puniki sampun resmi mamargi ngawit rahinane dibi. Pecalang Banjar Sindu Kaja Sanur, Made Winarta maosang, ngwatesin margi nuju pasisi Sindu, wantah matetujon antuk nees pangrauh wisatawan nuju pasisi Sindu. Nanging majeng krama lokal sane jagi malancaran ka pasisi Sindu, antuk tetujon nglaksanayang sajeroning upacara wiadin adat, kantun kaicen margi taler mangda maprakanti kasarengin personil pecalang. Ketahnyane ring rahina Caniscara miwah Redite, ngantos panyatusan wisatawan ngosekin pasisi. Nanging sasampun ngamargiang pawatesan margi, pangrauh wisatawan kakantenang tedun 90 persen. Jadi kegiatan penutupan di sepanjang Pantai Sanur ini adalah kegiatan pembatasan agar mengurangi kegiatan masyarakat di pantai. Jadi hal-hal nanti untuk masyarakat jika ada hal yang urgent atau bagaimana, nanti kan kita ada kebijakan untuk memberikan akses ke pantai. Tiosan punika klian adat Banjar Sindu Kaja Sanur Nyoman Wedana maosang, mawinan kawentenan pasisi kuta sampun matutup, katarkayang tamiu sane nginep ring kuta akeh sane malancaran ka Sanur. Punika mawinan Desa Adat Sanur maprakanti kasarengin desa adat sane tiosan antuk masikian mautsaha nees pangrauh wisatawan sane arsa nuju pasisi. Ring kawentenan wewidangan Sanur sane matutup, luire mawit pasisi Mertasari ngantos pasisi Segara Ayu. Sawilang rahina 3 ngantos 5 diri pecalang Banjar Adat Sindu Kaja Sanur taler kawantu tenaga parkir sane majaga. Jadi kita di Sanur, kalau di Kuta itu ditutup, otomatis secara tidak langsung tamu-tamu orang asing yang tinggal di Kuta mungkin sementara datang ke Sanur, karena di Sanur itu terbuka. Jadi kita sama-sama kolaborasi dengan Kuta, bergabung dengan semua desa-desa yang mempunyai akses ke pantai biar meminimalis kedatangan wisatawan atau yang mau berkunjung berkreasi ke pantai. Begitu, Pak, tujuan kita. Asapunika taler para pedagang ajengan ring sajeroning wewidangan pasisi Sindu sampun kaicen pawarah mangda konsumen nenten ngajeng ring genah irika, samaliha mangda kabungkus tur kabakta budal. Gung Krisna miwah wartawan Denpos nguningayang.